Lasa zany ny somantsika samy manomagna agnarana ino samby amezagna agnarana tsiraidraiky zare de zay manangatagna tsy nahare agnarana anazy ary zay ino tsy nanangatagna amin'ny agnarana anazy miala. Ty zany ny lokanjareo vola 10 aly igny 250 000 FMZ. Le mahazo vola le tavela farany aminjare tsy raraka aminjare zany mahazo vola 250 000 FMZ igny zay. Vola numéro 1 ty zany agnaby tagnanazy. Numéro 1 ty ato. Igny zany atantsika ankanjo. Numéro 2 atantsika patalogno. Numéro 3 mahalegna. Numéro 4 atantsika meso. Numéro 5 borety. Numéro 6 tragno. Numéro 7 varfotsy. Zay. Samy mitadidy agnarana anazy. Ataovy agnaby tagna samy varfotsy zay. Ny olombelogno araiky zegny nikasa hihinagna manga ary tonga de nahatsiray meso izy. Nalainy meso, nisasany manganazy ny hoaniny. Nina manga izy tegna feno godra manga zegny ny fifinazy jiaby de nanasa vava izy tam rano ary nifafafany tam patalogno anazy tagnanazy lendegny io nahatsiray akanjonazy izy nandeha niboaka. Kofa niboaka nagnan'igny izy nandeha niantsena zany nirotsaka mafy ny mahalegny. Kofa nirotsaka mafy ny mahalegny navohany parasolo anazy de nody izy nody nandeha namonjy tragno anazy. Ary agnisan'ny raha tegna tiany amin'ny fiainagna anazy zany borety. Kofa borety tonga tan-tragno izy nalokony zany ny varifotsy. Miala varifotsy. Zay. Mihintsagna zany ny raika de nisolo lamba ny olo io. Izy kofa nisolo lamba nahatsiray patalogno izy. Kofa nahatsiray patalogno izy nalainy koa borety anazy. Miala borety, tsisy borety are. Aroa zany nihintsana. De mito zany nisomantsika, mito ny lalao managna tragno maromaro zany ity ologno araiky ity de sofotry tan-tragnonazy izy nanasa kapila izy, nisasany kapila, nisasany sotro, nisasany parasolo anazy, nisasany meso anazy. De nisasany koa io borety io. Nisasany lamba. Izy nanasa lamba igny nirotsaka mafy ny ranomasin'ny olombelogno satria lambanazy miala akanjo. Nihintsagna koa araiky. Zay. Nahatsiray patalogno ny olombelogno ary nandeha niboaka izy nisiky akanjonazy de kofa niboaka izy tonga de fa latsaka mahalegny. Mahalegny kofa latsaka, ngiah ndraiky kofa miboaka magnan'igny tsara ialany meso hely aminazy satria alôka izy iala tragno matahotro tsara be, matahotro misy olo mandravandravagna amin'ny lalagna de tsy ialany meso aminazy. Tragnonazy nigadrany tsara be, namezany ologno lakileny tragno anazy, nandeha izy. Kofa nagnan'igny zagny, andeha nitsangatsanga izy, tonga tagny ma izy, nisy tombily nafy nandalo avy tany, boaka avy tandrefagna avy tany, tonga de nantsepy tam patalogno anazy ny godra. Lavo amizay ngiahy, meso tagnaty poso anazy igny zagny nahavoa patalogno anazy, ngiah amizay somary nisy naratra hely teo amin'ny fenazy. De nahatsara izy fogna mbola nirotsaka mafy ny mahalegny de parasolonazy zagny tsy nindesiny fa tavela tagny an-tragno. Legny be zagny ngiah kofa nody. Alôka izy hiditry an-tragnonazy amizegny, nalany tagnavy tagnatin'ny poso anazy vola 200. Napetrany tagnaby te vola 200. Nalany tagnabon'ny posonazy amizegny koa vola 200 niaraka amin'ny 200 ndraiky lakileny
motonazy. Io meso io amizay nakajiny, kofa nakajiny meso io natantagna ambony latabatra te meso io. De nisoloafany zegny mesonazy, nisoafany hafa, miala igny. Zay. Fagnatontoagna hely zany anareo. Izy zany ny vola, zovy amin'ny zare telo lahy reto, mahatsiray vola tianiany. Ao. Tegna hita mo somary tegna naloto io akanjo io. Miaraka amin'io kirarony skin'izy nandeha niboaka io, ary miaraka amin'io satrokonazy io, tegna hita fa naloto. De ny patalogno matagnatiny naloto koa. Ary andro masara mirotsika foana ny mahalegny. Izy koa fa mandry amin'ny aligny, latsaka ny ranomasiny mieritreritra hoe asara ny andro nefa izy mandry manokagna. Tragno jiaby narindriny tebaka jiaby ny tete jiaby, afa tragno anazy raiky edy tsy ny tete. Satria tragno anazy somary maventiventy ary olo namany tragno araiky zegny ologno araiky, izy fô tsisy namagna tragno araiky izy. Mirotsika foana ny mahalegny, mirotsika ny mahalegny sanaly, mirotsika niany. Zay, arota vela, magnano finaly zay zare. Magnano finaly, ao. Ty zegny vola, hoazin-jare ny finaly. De lasa zany atsika. Tsisy olo tsy magniry io tragno io, zay olo mipetraka magnodidigny aketo. Tonga de magniry tragno io. Tsara tragno io, miboaka olo araiky tsara tragno io. Fô inga. Fô i olo mipetraka an-tragno zegny isany raha tegna tiany zegny patapolo. Tragno zany vola. Io zany vola ny tragno zay. Nande arabeni. Arabeni nande.